Naupang Kaihhruaina Bung riatna in buat sai that atul nu ho an in buat sai thatok lo Naupang zirtir tu masaber chu nu ani aril ru hnip lai berle ma ason chak ber laya a in zirna chu nu kuta a in ngat na sa hleya nu hnena chuan a thalame mo a chelami mo a fa nung chang siam theina hun pe kania chu a hun tha hlu zia chu hrethiam sela ti chuan zirtir tu dang te aya a hun tha chu atang kai the ang ber mangtla ka in siam ro se ma se hetiang fa te en kol dan zirna lama hian ngai tha a hlo hle loisi Naupang zirna anril ru ne thei ber le thil ti thei ber nu te tan puina lama hian fel thlep khapa thil ti a omle mang loisi lo phim khur le huam zau tak in buat sai atol Nausen en kultura ti ti hian Nausen taksamamo an lam an shelo fo risel na dane mo taksa than chho dan chanchine mo an sheme ulo aniber Nausen ril ru le tharau lama Nausen thangmek en kol tlak ani heklo sumdon na lama chuan an felfu po ani thei khotlanga an langsar hle ani thei bok science le literature lama an hlotling hle ani thei ma se Naupang en kol dan ne ro hriata loi an nei si lo nu le pati chunga hian Naupang inzir than na le an nu zela a inzir na tura mo phurna ein ngata phim khur tak le huam zau tak in buat sai vat atul em ani nu le pa mo phurna an lak ma in mi chia le mi pa chuan taksa than chho dan hrisel na le thil nung om dan zirna lama te raipor laya Nausen tana ti thei thilte in thla chhon na lam thilte faina te in cheina te in soizoi thatna te na tlang pui en kol dan te baka rilru thandan le achia atha shatura in zirtir na lama te an lo in buat sai lok turani nu le pa te na poimo zia hi hria chho vek ani lawa fate en kol nana mo phurna thiang hlim a hian in cherna an nei lo chuan Naupang zirtirna ani tur ang ani phangai lowanga a tho tur dik tak a thok ngai hek lowang nu le pa te chuan leilung dan te hi an zir turani mishing taksa hi hrechiang sela taksabung sang te na tho dan le anin leichin dan te hi zero se rilru le taksa chakna in leichin dan te na an tho that theina na an om dan tur te rizir sela chutilawa in bua se na nei mi alawa nu le pa mo phuna lak veri ngo chu sualani nu le pa ti chuan tunge tling zawang ti in an zot ani theye hetiang ti tur hian tunge tling zota angle pathian chau chu tling zawa siam thei tu chu ania athuron le chanpuina dil buai ngai lawa an ngai ni chuan an na tho chuan be se atipo hle ani ma se tong trai na te bible zirna te le thanem ngai taka an ti ve thelam an lo ti khan he na poimo taka hian an hlo tlinganga an hun man le buai na chu ale jatam takarul let an niang finna tui khur nar chu hon ania chuta tang chuan Naupang en kol nana thil hriat tul zong chu an nei the ni achang phei chuan rilru po abei dong hialang ma se an hmangai te hun ton mek le hlo om lo thleng thei te ngai to na chuan Christian nu le pa te chu chakna le finna nar Krista ne na thanem ngai taka chanpuina dir turin hruai sela chu chuan ti phim khur zualin thutluk na siam tir sela zaidam takin nge tir zok box ro se pathian ma in soifia an la mabak don sia Naupang zirtir na hian pathian du zong hria thiamna a phut nu le pa ti hian anal ramdan te an zom theina tur adu zong an hria thiam lo ni chuan chuan lam an nei lo adu zong an hria thiam chawin an fa te chu van rama an hruai lut theiang ka u nau te u pathian du zong te hi hria thiam te u nangma ani thil ti dikle diklo in hria thiam lowa thu oina in chatuan nunna min thlena
thuoi lo na in chatuan boral na min shwai lu ti te in shiat lo chuan engtin nge in fa te chu pathian thilte in zirtir thayang pathian du zong shet thiam na hi nun phung heta nei turani hetianga kan ti chau hian kan fa te chu kong dik kan zirtir thayang pathian min shwaina bible hi in zirtir na ina khat nupa in pathian thu chu an nun kai shwai tu atana an man lawa chatuan nun nei thei tur khopa mishing hlutak nung chang siama chei tur an ni ti anin shia chhuah lo chuan ani tur ang takin an mo phurna an hlan thei lawang in zirtir na akhat bible hi an zirlai bu ni sela athu zirtir anga an fa te an zirtir phot chuan an fa te kela no pang tak tak te chu kong dik an zo tir chau nilovin an mo phurna thiang hlima chuan anin zirtir chhowe zel ti na ani nu le pa te hna hi na poimo le ursun takania an chunga mo phurna in ngat po aro pui hle ma se uluk tak pathian thu hi an zir phot chuan zirtir na tha tam tak le an ma ni lam chanrin om tak le tling taka an tho awanga thutiam hlu tak tak an chan tur te chu an hu theyang nu le pa te le no pangte ta na dan pathian chuan nu le pa te le no pangte kai shwaina dan tur apea heng na te hi khau taka zom tur an nia no pangte chu an nu le pa te ron masalawa an du tu ti turin thla zal mai tur an ni lo pathian in no pangte le nu le pa te kai shwaina atana dan asiam te hi sual nei mi lawa pen bo san thei ani lo pathian chuan nu pa chu bible a nun dan phung a pek mila an fa te chu zirtir turin a beiseya rin na le na tho hi kalkop tir tlet turani in chung nun le sukula kan om dan chu moi tak le fel tak ni ro se dan le nem nge na chung ko zirna education hian pathian remruat na zong ti hlo tling tur ani chuan nu le pa te chu taimat taka pathian thu zirtu ni turin aphut plata zirti turo pui krista nena zirtu ani turani ni tinin mangai na le ngil nei dan chu lamri sela an enton krista nuna omreng khongai na le thutak chu an nuna langbok ro se ti chuan mai na thiang him chuan naupang te le nu le pa te thinlung chu aphuar kho manga thalai te chu pathian mai na in ngat le zung kai rin na chuan ti nge an ni ang pathian du zong le akong te chu 7 day adventist nu le pa te du zong le kongzo ani ve huna an fa te chu pathian mai na choi moi turin an thang lianang